السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الزمان، وعلى آله وصحبه أجمعين إلى الدوام. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka geubri nikmat kepada geutanyoe dua boh nikmat nyang paleng rayeuk, itulah nikmat iman dan Islam. Nah, deungon nikmat iman Islam nyan keuh, geutanyoe baru na pat preh tanyoe tamong syeuruga. Rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi akhir zaman, dan seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian selalu hingga selama-lamanya ila dawam. Kemudian dalam kesempatan nyoe, geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah. قال النبي صلى الله عليه وسلم، إنما الأعمال بالخواتيم، لا عبرة بكثرة الصلاة والصيام، وإنما ينظر إلى خاتمة أمره. Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, hanya saja amal-amal geutanyoe geukalon bak keuneulheueh. La ibrata, hana geujak pandang deungon le seumahyang, hana geujak pandang deungon le puasa. Hanya saja nyang geukalon bak Nabi bak akhé urusan. Maka kareuna nyoe keuh geutanyoe seulalu tameudoa bak Allah. اللهم اختم علينا بحسن الخاتمة. Ya Allah, neusudahi, ya Allah, teukamoe beudét keuneulheueh, beumati lam iman. ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. Ya, bék neusudahi kamoe, ya Allah, singoh deungon brok keuneulheueh. Itulah maté kon ateueh iman. Maka kareuna nyoe keuh kheun Nabi, amal-amal geutanyoe geukalon bak keuneulheueh. Kon deungon le seumahyang, deungon le puasa, inan gohlom teuntée. Padum na takalon sebagaimana Syekh Barsisa. Pakriban gobnyan memang phon takalon aulia Allah. Aneuk murid mantong 60 ribée droe jeuet geuteureubang lam awan. 60 ribée droe aneuk murid. Tapi detik-detik gobnyan bak akhé meuninggai, maté lam kafé. Maka kareuna nyoe keuh kalon keuneulheueh. Kemudian Syekh Balaam, cit ureuëng keuramat-keuramat cit aulia Tuhan. Mandum geudoa beu keu Nabi Musa beusisat bak jalan, bék lewat untuk geujak bak kaum Jababirah, sesat rupanya. Sehingga lam padang tih sesat gobnyan, hana lé makanan kaum-kaum Musa, sehingga geupeutrön makanan dari langét, manna wa salwa, gara-gara doa Syekh Balaam. Tapi peue gara-gara meunan, maté gobnyan, maté lam kafé. Ya, maka kareuna nyoe keuh kalon, geutanyoe keuneulheueh. Ya, di peunteng that geutanyoe, takalon keuneulheueh, beusabe-sabe geutanyoe, tameudoa geutanyoe, beujeuet keuneulheueh geutanyoe dalam keubajikan. Kareuna nyang paleng brat beuleu teumakot geutanyoe, gadôh iman geutanyoe bak watée geucabot nyawöng. Nyan paleng teumakot geutanyoe. Teuma kira-kira iman nyang ka na bak geutanyoe na jalan untuk gadôh? Na jalan. Ya, sebagaimana su'ila Abi Qasim Al-Hakim Samarqandi rahimahullah. Hal min dzambin yufdha'ul iman minal abdi? Gob tanyong bak Abu Qasim Al-Hakim, na daripada desya nyang geucabot iman bak sidroe hamba? Ha, berarti geucabot iman geutanyoe gara-gara berdosa. Ha, na desya nyang cabot iman bak sidroe hamba? Qala, geuseuôt oleh Abu Qasim Al-Hakim, na. Ha, peue nyang desya geucabot iman? Na, kheun gobnyan. Salasun, lhée peukara kheun gobnyan, nibak desya tunza'ul iman minal abdi. Ya, lhée peukara nibak desya nyang geutanyoe keureuja, nyang ék geucabot iman daripada hamba. Ya, toe-toe lhée, awwaluha, alla yashkurallah. Nyang peurtama, geutanyoe hana tasyukur ateueh Allah. Ala ma akramahu bihi minal iman. Ateueh nyang ka geupeumulia geutanyoe lé Allah, geujok iman. Nyoe iman nyang geujok geutanyoe Tuhan peumulia. Jadi hana tasyukur tanyoe nikmat iman nyan. Deungon arti iman ka geujok, mantong tapeugöt maksiet geutanyoe. Han meutakheun meuteuga, "Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal Islam." Hantom takheun nyan. Nyang salah saboh syukur nyang paleng khée. Ha, takheun, "Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal Islam." Pujoe pada Allah. Allah nyang ka geubri nikmat ateueh geutanyoe, nikmat iman, nikmat Islam. Nyan paleng khée syukur. Tapi nyang ulée syukur, ha, nyoe kheueh ka geujok iman, ha, beutapakée iman nyoe bak teumpat geuridha lé Allah. Ha, deungon arti peue nyang Tuhan yue, geutanyoe kheun ka tasyukur nikmat iman. Ha, nyan salah saboh desya, hana tasyukur tanyoe nikmat iman nyang ka geujok lé Allah. Kemudian nyang keudua, alla yakhafa fautal iman anhu. Nyang keudua, geutanyoe hana teumakot luput iman nibak geutanyoe, hana teumakot. Tapeugét peue-peue nyang galak yue keudroe geutanyoe, hana teumakot keu gadôh iman. Nyoe salah saboh, hana teumakot nyoe alat nyang geucabot iman bak geutanyoe. Keumudian nyang keulhée, ayyadlima ahlal Islam, diinanya, dipeugöt zalém seusama ureuëng Islam. Ya, diinanya gob, tazalém teuma Islam, nyan salah saboh desya, seubab-seubab geucabot iman bak geutanyoe. Ya, na buet nyoe meuinanya keu gob. Ya, nyan meunurot peugah bunoe lé Abu Qasim Al-Hakim. Oleh kareuna nyoe kheueh geutanyoe, ya, beuleu that geutanyoe, teumakot geutanyoe. Peurtama, beuleu that geumbira ilée bak ka geumulia tanyoe ngon iman. Aleuh ka geumbira ngon iman, beuna teumakot teuma geutanyoe geucabot iman. Ha, deungon hana teusyukur nikmat Allah. Jadi, meunyoe hana syukur, berarti seolah-olah geutanyoe hana tatu'oh peutimang iman. Maka geukheun lé Tuhan, "Aku jok iman ka hana tatu'oh peutimang. Kucok teuma," kheun Tuhan. Ha, nyoe gratis karunia nibak Allah. Hana wajéb Allah. Ha, geupeuiman geutanyoe hana wajéb. Maka bila han tapakée iman nyoe lagée Tuhan yue, Allah geucabot teuma. Ha, nyan salah saboh geucabot iman. Maka seulalu tameudoa bak Allah tanyoe, "Ya Allah, neusudahi ateueh kamoe beudhét keuneulheueh." Ha, deungon arti beumaté ateueh iman. "Wala takhtim alaina bisu'il khatimah." Bék neusudahi kamoe, ya Allah, brok keuneulheueh. Maté di luwa iman. Kareuna hana meusangkot geutanyoe iman nyoe teutab deungon le seumayang, deungon le puasa. Gohlom teuntée. Ya, deungon le seumayang, le puasa hana teuntée. Meudum aulia Allah. Padum na ka geumulia lé Allah, tapi hase maté ateueh kafé. Maka pakriban ibadat gobnyan dah galak. Maka kareuna nyoe kheueh, seulalu geutanyoe beuleu that tapujoe keupada Allah, di sampéng ka geujok iman keu geutanyoe, ka geujok Islam. Nah, seumoga deungon ka tapujoe keu Allah, dan ka tapakék, ya, iman bak teumpat ridha Allah, nyan salah saboh untuk bertahan iman lam dada geutanyoe. Kemudian, kelebihan tarawih keu malam nyoe, malam nyang ke-7 Ramadhan. Ya, ureuëng nyang tarawih malam nyang ke-7, gobnyan seolah-olah ka meurumpok deungon Nabi Musa dan ka geubantu Nabi Musa bak geujak prang Firaun dan Haman. Ha, seolah-olah nyan dum hebat pahala malam nyoe. Kemudian malam teungoh, malam nyang ke-8, ureuëng tarawih malam ke-8, geubri uleh Allah gobnyan peue nyang ka geubri keu Nabi Ibrahim alaihi salam. Ha, walaupun Nabi Ibrahim brat cot cubaan gobnyan. Toe bak tingkat lé Namrud lam apui jih. Ha, tapi keusabaran gobnyan, walaupun ayah gobnyan kon ureuëng Islam, ha, gobnyan teutap geupeutahankan agama droe, han geuikot agama ayah. Sehingga jitiek gobnyan lam apui. Ha, trok tingkat nyan. Jadi, ureuëng tarawih malam teungoh ka geubri uleh Allah pahala, lagée pahala Nabi Ibrahim alaihissalam. Nyan dum göt pahala bonus nibak Allah ngon tarawih tanyoe 20 rakaat. Kemudian, seudeukah tanyoe malam baroe, malam 6 Ramadhan, berjumlah 1.213.000. 1.213.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.